Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду шуьга, вежарий. ХӀай кешнийн охӀла, АллахӀа къинхетам бойла шух. АллахӀа къинхетам бойла шух. ТӀедогӀун долу тхох а, вежарий. ВаллахӀи, вай мел дукха бечу юкъа валарх хьехам вайна кхача ма бац кхунах. Пайхамарс аьлла дела, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, марзонаш хедош долу хӀума хьехадар дукха дойла аша аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И хӀун ду, валар ду иза. ХӀазимул лаззат. ХӀазимул лаззат. Марзонаш хедош долу хӀума, дуьненан марзонаш хедош дерг валар ду иза. И хьехар дукха де аьлла-кх вайга Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. И валар, вежарий, хӀун ду хаьий шуна? Адамийн дегӀара са арадалар ду шуна и валар. ВаллахӀи, и хан тӀехӀуттур йолуш ма ю шуна вай хӀоранна а. И валар дохур ма ду шуна вайга хӀоранга а. И валар ду и хӀоранна хӀусаме, хӀусамаша яс еш долу. И валар ду иза кешнийн хьал душ долу. Кешнийн керчаш хьалуьйш ю шуна вай денолх, денолх. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀил Ӏазим, вежарий. Кешнийн керчаш хьалуьйш ю шуна денолх, денолх. Ахь гуллуш болу бахам, хьо кху кешни чу сехьа ваьллачу хенахь, хьан бахам кхечанна кара боьдуш боху, хьан пусар ца догӀу цара. ХӀай лераме бусалба ваша, ойла е хьайна, мича хӀумано гӀо дийр ду хьуна кху чохь? ХӀара санна долчу латта буха хьо чу виллинчу хенахь, хьо каш чу а виллина, хьо латта дай чу а виллина, тӀехула латта хьаькхна, и латта дӀашардарал совнах, жимма алсам тӀе латтош и хьан барз хьалаайбича, хьо цу бухара хьалавала кхоьруш санна, хьуна тӀе латта хьакхар наха сихдичу хенахь, хьо цу латта буха чу ваьлча, мича хӀумано гӀо дийр ду хьуна, хӀай са ваша? ГӀо дийр дуй хьуна хьан дуьненан дахаро, хьан дуьненан бахамо, хьан берашка гӀо далур дуй хьуна? Хьан дуьненан даьхнинга, хьайн чехка машенаца хӀумма а пайда балур буй хьоьга цигахь? Са ваша, хьан ахчано гӀо дийр дуй хьуна цигахь? Хьайн ахчанах оьцур юй ахь хьайна цу чу таса кӀеда майга, кӀеда гаттош? Иза латтане хьо тӀе ца Ӏовдийта, дуьхьало ялур юй хьоьга? Ахча делча, эцалур дуй хьоьга и хӀума, хӀай са ваша? ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, дац-кх. Ойла е тӀаккха, хӀай са ваша. ХӀай са йиша, ойла ейша. Мича хӀумано пайда бохьур бу шайна алий, ойла е. Шеко йоццуш, гергарчу хан чохь кху чу хьакхача дезаш ма ду вай хӀора а. Массо а тешна ма ду вай цунах. Массарна хууш ма ду иза. ТӀаккха кечам байша, вежарий, кху чохь шайна дика хир долу хӀума. ХӀара каш шайна ялсамани чуьра цхьа неӀ хьа а йиллина, цу чохь долу ниӀмат шайна хьан тӀе а уьхуш, ялсамани чуьра хьожа а йогӀуш шайна кху чохь шаьш Ӏохкар долу агӀо хӀунда ца йо аша, вежарий? Оха дуьнен чохь йолуш йолу гаттонаш, оха дуьнен чохь болуш болу шорта бахам хӀунда лоьху аша каш чуьрниг, каш чохь болу шайна диканиг хӀунда ца до аша? Вежарий, хьовсийша, хӀара цхьана каш ду. ТӀаьхьа чӀогӀа кечдина дац хӀара каш. Кху чуьра верг муьлхачу хьолехь хир ву те? Оха чуьра къонахчо хӀинца араваьлча, хӀун мича хӀуманийн сатуьйсур дара те? Тахана, вежарий, ойла ейша, хӀай са йиша ахь, хӀай са ваша хьо, хӀай са йиша хьан йиша, хӀай са ваша я хьан ваша. Кху чу цхьаъ бохь, оха каш чохь цхьаъ хилча, оха каш чуьра къонах хьалагӀаьттича, мича хӀумане сатуьйсур дара цо? ХӀун дийр дара цо, хӀай са ваша? Шуна хӀун аьлла хета? Туькана вахана, шена яа, мала хӀума оьцур ярий цо? Я цхьаннахь болх бан гӀур варий иза? И йоӀ елахь, цхьана кӀантаца телефон тоьхна, связи ер ярий иза, самукъадоккхур дарий цо? Я и кӀант валахь, зудаберашца связехь хир варий иза? Къам шен самукъадоккхур дарий цо? Я оцу доллу хӀуманал хьалха АллахӀан сужуде вужур вара иза? АллахӀан цхьа сужуд дийр дара цо или? Я хӀара дуьненан хӀуманна тӀаьхьавер вара иза? Я АллахӀан цхьа сужуд дийр дара иза къонахчо? ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀил Ӏазим, АллахӀан кхаа цӀарца дуй ма бу ас, оха дуьненал, кху дуьнен чохь мел долчу хӀуманал Цхьа сужуд дукхах дезаш бу эцу чохь оьхкуш болу нах. Цхьа сужуд дин делира-кх ас. Цхьа ламаз дин делира-кх ас. Юкъашна сайн набарх хьала а гӀаьттина, цхьа ламаз дин делира-кх ас, бохуша, валлахӀи, бу уьш АллахӀана дог догӀуш. Вежарий, хӀара иштта, иншааллахӀ, вай бусалба вежаршах цхьа ваша ву хӀара йиш елахь а. ЧӀогӀа ханнан жима а волуш дӀакхаьллина хӀара. АллахӀ Дала диканна дойла иза. АллахӀ Дала гечдойла кхарна массарна. Вежарий, очередной каш ду-кх вайн хьалха хьалаьцча. Мел чӀогӀа кечдина хӀара каш, хьовсийша, мел чӀогӀа нисбина и барз. ВаллахӀи, вежарий, и тӀехула вай барз нисбича, оцу чуьрчун хьал толуш дуй те? Са ваша, хьо велча, хьо каш чу вилча, хӀай са йиша, хьо елча, хьо каш чу йилча, хьан тӀехулара барз иштта нисбина, хазбина, кечбина дӀахӀоттийча, хьуна юххе цо хьан кашан юххе ши охранник ваххаийча, я 10 000 охранник ваххаийча, хьуна цара массара а хьан кашан юххе, я цхьа юххе ваьлча, цхьа текхарг йоцуш, цхьа гезга, цхьа хӀума йоцуш, хьо цара ларвичахь, и чуьра чудогӀуш долу шина маликах цаьрга ларлур вуй хьо, хӀай са ваша? Хьуна гӀо далур дуй цаьрга? АллахӀах хьо вухатолур вуй цаьрга? Хьан каш тӀехулара мел чӀогӀа кечдичий, хьуна тӀаьхьа догӀу, хӀай са ваша, хьайн каш айхьа чухула агӀора ахь кечъяр. Вежарий, иштта хьовсийша, кешнашна го ю, керт ю кхин. Оцу кешнашна керт дича, вай цу кешнашна тӀехула асар дича, тӀера буц хӀума дӀаяьхча, и каш хаздича, и каш кечдича, оцу чуьра, оцу чохь Ӏуьллуш волу вай бусалба вешин хьал толой теша? Оцу чохь Ӏуьллуш йолу вай бусалба йишин хьал толой теша? Вай тӀехулара и каш тодичахь, тӀехулара хаздичахь, оцу чуьрчун хьал а толой те, чухула а толой те цу хӀусаме? ВаллахӀи, вежарий, вай хӀоранна тӀаьхьа ма ду шуна, вай хӀоранна тӀаьхьа ма ду шуна, вежарий. Оха кашан ойла яр, оха каш чу ша кхачале, шен и каш кечдина хилийтар. Цхьана Ӏелам стаго ма-аллара, шиъ хӀусам ю шен, аьлла цо. Оха ши хӀусам ю шен, хьал дехьа эцна кхин цхьа хӀусам ю шен, кхин цхьа квартира ю шен. Цу квартира чу дӀайохьуьйту ша дика мел йолу хӀума, кху чохь кхин баш хӀума ца оьцу ша. Кху чохь дукха Ӏийр волуш вац со, дехьа переехать дан дезаш ву со, дехьа квартира чу бара цо дикачу стаго. Цунна дайна, хӀара ю шуна цо йийцина квартира. ХӀара ю шуна цо йийцина хӀусам, кху чу хьаван везаш ву шуна иза. Цундела кху чу хьайоуьйтуш хилла шуна шен цо дика мел ерг. И хӀун бохург ду? Ламазаш деш, АллахӀан Ӏибадат деш, марха кхобуш, диканиг де олуш, гӀониг ма де олуш, элчано де аьлларг деш, элчано ма де аьллачух гена волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оха хӀусам чу шен мебель хӀума хьайоуьйтуш хилла шуна цо. Кху чохь шена нуре хилийта, чу ламазаш хьадаийтина шуна цо. Цундела, иншааллахӀ, и санна волуш волу лай, вочунна юхаваьлларг, диканиг деш, гӀониг ца деш, юхаваьлла хилла волуш волу лай, АллахӀ Дала кху каш чохь цунна нур хуьлуьйтур ду. АллахӀа цуьнан каш шордийр ду, цунна бӀаьрго хьа ма лоццу. АллахӀ Дала цунна кху чохь ялсаманчуьра неӀ хьа а йиллина, хаза хоржуш чу йоуьйтур ю. Хаза марзо эцарх цхьадолу дакъанаш хьа чудогӀур ду цунна ялсамани чохь долуш долу. ИншааллахӀ. Амма АллахӀ Дала лардойла-кх вай хӀара каш хиларх, жоьжахатин Ӏорнашах цхьа Ӏор. ВаллахӀи, валлахӀи, хӀай сан вежарий, валлахӀи, хӀай сан йижарий, оха чуьра адам хӀинца арадаьллачохь хӀун ойла йийр яра, хӀун лаьаш хир дара те адам? ВаллахӀи, дезар дара цунна АллахӀан сужуд дар. АллахӀан сужуд динчуьра хьал дохур ма дацара. Цунна бутт кху дуьнен чохь яккха нисса цхьана баттана юхавохуьйту хьо дуьнен чу вало хьайна аьлла юхаваийча. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, дуьнен тӀехь вер ма вацара иза. Оцу гу чохь шена гина долуш долу хӀума бахьана долуша АллахӀан сужуде вахана, воьлхаче соцур ма вацара иза. Ламазаш дийр ма дара цо, ца юуш, ца молуш. ТӀаккха, вежарий, вай хьехаме хӀунда ца хуьлу? Тахана вайгара мискъала зарратал долу хӀума къобалдеш ду шуна АллахӀ Дала вай дахье, амма вай кхана са арадаьллачул тӀаьхьа вай дехар, я малх хьалабаьллачул тӀаьхьа малх чубуза агӀонгахьара, валлахӀи, вай окху дуьненал, окху дуьнен чохь мел долу хӀума вай сагӀана дӀаделчий, вай нафакъана дӀаделчий, вай мел дукха дика Ӏамалш йичий, АллахӀа вайгара къобал йийр яц шуна уьш тӀаккха. Тахана вай Цу хан чохь ду шуна вай диканаш дан, и вай диканаш дӀаяздайта йиш йолуш йолу хан чохь ду шуна вай, вежарий, ойла е тӀаккха, вежарий. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.